шапшып қан шекесінен шыр айналды. Сылқ етіп құлагер ат құлап қалды. Білген жоқ не болғанын ес қалған жоқ. Тек бала жерге доптай домаланды. Амаша қайда? Онда не болып жатырсыз? Тырыстық па? Мынау Амашаның сізге қалдырған хаты. Бізге оның қажеті қанша? Барлық ескі мектептерді қайта жөндеп, мұғалімдерді қайта даярлау курстарына жіберіп, тәжірибе алмасуына қолдау көрсетуіміз керек. Ағынды менің ақсуым. Арқырап әлі ағасын ақилаған ашумен. Осы жолмен жүре беріңіз. Қауіптің бәрі артта қалды. Біләлді қапалда күтіңіз. Менің көмегімді күтіп отырған адамдар бар. Мен ақсуға қайтып барамын. Амандықта жолыққанша. Мына сендер, мына біздердің еңбектерімізді сынап, сын мақалалар жазыңдар. Сонда халық сендерді аналардың жағында екен деп қалатындай болсын. Біз қолымыздан келгенше тырысамыз. Бізге сенсеңіз болады. Пламенный привет из Казахстана. Ребятам надоело бить тебя. Жансугуров, ты же японский шпион. Просто признайся, подпиши бумаги. Ты помнил, кто что говорил? Жер жиханда сақталып қалар елдің кеудесінде сөнбес сәуле болады. Ол рух сәулесі. Жанымды жаралап, тәнімді тілгілегендер сол сәулені сөндіре алмағанына, қазағым сол жарқыраған көкке қол созып, шеңгелден сытылатынына сенемін. Сол жеңіске өз шыңымнан көз салып, шаттанып тұрармын.